Ci siamo 3, 2, 1, ragazzi ci siamo, guardate mo' che stasera chi ci sta, guardalo, è lui, è lui Ma che è lui che è più importante di me, ma guarda mai Ragazzi da Stoccato io e l'amico Piaggio Inzo volevamo dire che tutto il resto è noi Ciao Agnù